Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo papagayam, iti nagasat nga malem iti Huwebes, Nobyembre 30, 2023. Dahil iti aldaw nga panang celebrar wenno kaaldawan, iti panakaipas ngay ni Andres Bonifacio, iti maysa ka iti naindakla na banwar, iti pagilya na Pilipinas, papagayam. Idanon mi kada kayo, babayan ti ENR Online, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di bagay mo ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo manen iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno awisin da kayo nga kadanggay mi tilasod ti may nga oras papagayam. Tapno hindi agdadanggay para iti panakaibasa ti sabali man nila surat nga naipatuloy iti programa Tinapalabas. Ken nakaipalaunan tinapalabas iti biyag ken ayat. Tay rugyan nga basayan ti surat ngayon tay tampok iti dito nga malimit programa Tinapalabas pagyamanan tayo digiti sumaganad. Thank you very much kani Ma'am Evelyn Pablo Acosta, Manibo DJ Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Center iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka iti kakalaing nga aircon technician stop nornusen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Kumabkablaaw ni Ma'am Elis, iti Happy Fiesta, iti Ilida, Bacara. Dito sa amin na Bacareños, naragsak nga pa nakasalebrar ti Fiesta, papagayan. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti bagiyo kaya't yung ikonsultar iti doktor. Mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapa-kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Daituyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka ni empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan nga ti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Basain, dito surat niya itampok tayo iti dating nga malem, kablawan tayo iti panagbibuyan ni dating nga barangay chairman Edison de la Cruz, iti barangay 18 Bingaw, San Nicolas or barangay San Pedro. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Tamililani, Hawaii, ni Mary Guillermo Danog, Jemet Balasyo Tao, agagiyem ken akabsat. At yung nga rin ti surat, nga ti padayawan niya ibasa iti dating nga malem. Surat nga na kay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat. Ngayon patulod ti may sa pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga aleha iti tangatang. Naisagude iti surat ti pagayam tayo aleha, tinapalabas ko, Manong Robert. Ti amin kablawak diri so amin nagbuibuya agdingding giti deto ya programa. Kang runaan na ken ka pagayam ko Robert de la Cruz.
Naawis met tinumutibiyang. Tapno ti kasta ipaset ko ti pakasaritaan wenno napalabas ko iti dito yung programa. Kinadaksang gasat, kinakurang iti gasat, tinang muli iti napalabas ko, Manong Robert. Nga isu iti nang itunda ita, iti na indaklan nga riribuk, wenno parikot iti biyag ko, pagayam ko. Mas nalawlawag ti amin, may saak karirimao awagan iti bastarda. Awanan iti ama, nga naringan. Tilaeng inak, tinariingak. Ngamang tartaripato kanya, Manong Robert. Mangnamnama kami laeng iti kaasi ti may sa atao. Nga isu iti nagkamangan, wenno nagbali na pataw mi. Sipud pan na kayanak ko. Ulila ademmang ti inak, Manong Robert. Kaya di kanu pumusay ti inada, wenno naud-udi api musay ti inada, gaputi mun una ti amada. Innala kanu ida idi, ti may sa akabagyan da ijay Manila, tapno agtrabaho. Ngemdak sanggas at pagayam ko, nudpay duwada nga agkabsat, ti may sa nga kabsat ti inak, ket nakaasawa ken, napandanag na edi ti paset ti Visayas. Idinto nga ti inak, nga may naganan Irma, ket tinalikudan tinakasikug kengkwana, nga isu ti amak, Manong Robert. Gapoy ti daytoy kabsat na gawid iti probinsya tay nga Ilocos. Nagpakaasi ti maysa a pagayam, nga isuna ket makipagnaed agingga nga makapagpasngay. Daytan tinalawlawagan bayat ti panagdakkel ko, Manong Robert. Sublianan ta pagayam ko tapno mayrugi ka, nga lukaisan tinasipnget akalman, wenno nasipnget anapalabas iti biyag ko. Idi ta makaturpusak iti sekundarya. Pati siyak may ramraman pa yan nga makipagtrabaho iti trabaho na. Idi pagtengan ti pagayam na nga nagkamangan na idi pasngay na. Wenno nagawid manipod iti Metro Manila, Manong Robert. Daytoy ket ni Tito Vic. Tito Vic ti kayat na nga mayawag kengkwana no pay ti hususto a kinatao na ket babae nga tinagan na ket Victoria wenno mabirbirngas iti Vicky. Manong ko ni Tito Vic, wenno ni Ma'am Vicky, ket maysa atumboy. Agsulsulong agbibiyag, Manong Robert. May sa dito yung negosyante nakaturpo si kurso na a komersyo. Ngem nagnegosyo dito iti maysa nga sikat nga restaurant. Dito'y kabsat nga nagtrabaho met ti inak kas maysa akatulong kenkwana. Nga kan kanayo namang mangig ko nga ti panagserbimi kenkwana ket kasukat ti panang tulong na idi ipas ngay na. Agpito a bulan kanupay laing idi ti buksit wenno ti sikog ni ti inak nga siyak day di amaladagay ti saklulo na idi ta agkamang kenkwana. Datin nga agamam mo da nanang ko ken ni Tito Vic wenno ti tumboy ani Vicky, Manong Robert. Tito Vic ket awan met iti sapulem no kinasayaat. Laeng stricto daytoy.
No kunana nga masapul nga mailipas ti trabaho, mailipas. Ado digiti empleyado na iti dakkel nga panganan wenno restaurant na. Kaya dapay ti catering service. Iri mismo nga restaurant ti pakalutuan digiti may serbi no kasta nga da cater service wenno serbisyuan da nga pasken. Ngem digiti mausar nga kubyertos ken isu amin-aminen ket nakabudega iti mismo nga abay ti balayda. Nga ti budega ket isumet ti pagyanan mi nga agina kasag serserbi iti pagtengan na. Saan akunay nga makaskastreg iti pagtengan gapu nga rod ti kinaistrikto na. Tilaeng inak Manong Robert ti masansan niya day ti uneg ti balay. Saan na kayat ti adu nga tao? Saan na kayat ti adu nga masangaili? Ngamin, ibilang na kasla sagrado kanuunay ti pagtengan na. Ngamadda digiti espesyal nga gagayem na aglalo digiti babae nga isang sangpet na iti mismo abalay na. Pasko ti sekundarya nagpakaasi ti inak ken ni Tito Vic nga tulungan natap no makapagtuloy ka agadal iti koleyo ngem nagpatangken nga awan responsibilidad na saan na nga kayat umiso kanon ti panang tulong na pirang tulong na iti inak idi ipas nga inak isu nga awan tinaramidan ti inak saan met mabalin nga tumalaw kami gabuta paset kanu nga rod, ti panang bayad mi, ti utang mi nga naimbaga nakem. Tano awan ni Tito Vic, amangan, ta sa anak kanu nga, naipasngay. When no pimusaya kiti saklulo ti inak, manong ko. Nagliday ti inak kiti desisyon ni Tito Vic. Ngem inay ayok detoy kayong kinasaritak. Nang, beamon. No saan ako na makapagtuloy nga agadal, anya pa'y nga rod. Ken may sa hustumet ni Tito Vic. Saan nga responsibilidad? Di ko maamak ti akin responsibilidad. Idi panagadal ko. Sangkit nga ti sabali a tao. Ken no makaturpusak kas pagarigan. Amangan ta sabali man na utang na naimbaga nakin. Nga kasti pa ng tulong na kengkay, ilipas ngay na. Isu nga, nasisaya atin no, agtrabaho talatan. Nasisaya atin no, awanin ti rumusing pa'y nga utang. Nga utang tayo ti may sa tao nga kas kinitito Vic. Balikas ko kininanang, minatmatan nak ti inak. Aleha, pakawanin nak. Pakawanin nak no jak kabalina na isakad ti panagadan mo. No kumanta saan natangal linibasan wenno tinalikodan ti ama. Ada ko makabada nga ka mangibaklay ti deta responsibilidad. Maawatak, nanang, maawatak. Maawatak no anya ti sitwasyon. Sa anak abulag nga makakita ti sitwasyon. Ken, ti panunutin nyo, saan metla ada tayo iti kastoy. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka, kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique,
the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, kenti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti ti bagi tayo maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Bayat ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Ado di iti banag nga kasla pakaburburtyaak, aglalo ken ni Tito Vic. Wen kapsat, adda ngamin di iti gundaway nga, sana maturog ti inak iti kwarto nga pagturturogan mi nga ayan di iti kagamitan, iti panagservis da karig di pasken. Umyan iti uneg ti banay, wen kapsat. Adda di iti gundaway nga nalailo da kini Tito Vic. Wen mano, banag nga nakaskas da awak unay. Agingga nga adda di iti arimeyang-meyang, wenno arimeng-meng, nga maibadandanon kanya. Nga idi kanuta, obing di iti ti inak kini Tito Vic. Ket ditoy nga, nagbalinda nga kasla, agdarling, wenno addaan iti relasyon pagayam ko. Nga isukanumet idi iti rason nga saan nga nakapagkedked ni Tito Vic idi agpakaasi ti inak nga tulungan na gaputa daytoy ket nasikugan. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips met
no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukog, agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Nagtultuloy pa iti aldaw. Dagiti nagbalin nga palime iti likudan ti biag ko ken biag ti inak. Inot da nga nalukaisan, Manong Robert. Agingga nga iti may sa agundaway, nagsinungbat da Tito Vic ken kastamet ten ti inak. Kastoy tinanggigak nga balikas ni Tito Vic. Amom Irma, no sa anak ko mga nasayaat ken ka, saan ka kuman nga inawa ti dagsubli ka. Nalawag nga danta ti relasyon hindi pumanaw ka. Ngayon niya tinaramid mo. Nagpanaw ka nga di ka nagpakada. Kaya di sumangpet ka, masikog ka. Nagsakit tinakem ko gapot empateg ka. Inayat ka ti kasta unay. Inpaay ko ti amin na kasapulam. Nga mapay nga kasta tinaramid mo kanya. Iso nga saan na ka mababalawita? No pagbalinin ka nga alila. Alila ka na iti trabaho iti balay. Ken alila iti kama no kasapulan ka. Pangasim bit pakawanin na kuma. Nagulot ti panunot ko kada iti agundaway galpo iti pupusay di iti nagandak kanya. Iso nga saan na ka nakapagpakadakin ka. Ken saan ko nga naigawid ti bagik nga nagayat iti lalaki ket nasikuganak. Pakawanin na kuman pangasim. Napakawan ka. Ngamin, inawat ka. Inawat kay dagsubli ka. Iso nga, napakawan ka. Ngem ti panangikarom iti nagbasulam. Masapul nga tultuloy. Masapul nga aramidem amin na kayat ko. Pakaramanan di iti trabaho iti balay. Ken kastamet ten, ti panangaramat ko iti bagim, tunggal kasapulan ka. Urayak na nagkintayeg, Manong Robert. Iti mismo a kusina ti nagsinumbatan ti inak ken ni Tito Vic. Rimwar ti inak nga aglulwa. Pagayam ko ket nakita nak nga adda iti asideg ti ridaw.
Aleha, nabayag ka din dita? Saludsud na kanyak. Nagswiti ka. Saan nang? Kasasidig ko laeng, agtugtugak kumata, damagik no, ilabakon digiti namurangan ta. Ay, kasta aya. Pinunas na digiti matana. Saan ako na nagsaludsod? O sige, mapangkan. Mapangkan ta ilabamon digiti, nausarta nga arwatin ta. Kinunana kanya ket dagdago sa ako ng pimanaw, iti ayan ti inak. Makitak nga nagluluwa ti inak, malasin ko iti matana. Ngem nalawlawaganak no anya at talaga, ti adday ti nagbaitan, ti inak, ken kastamet ten ni Tito Vic, Manong Robert. Saan na iti panangipasindayaw, kabsat ko, napintas tinanang ko, nalapsat detoy. No arigem kas labalasang paylaeng, uray no agtawen na kunti sa nga pulo itinnem, nga anak na. Agtawen met idin ti inak, iti tallupulo itinnem, Manong Robert. Iti may sa arabiin na kaidda kami idin ken ni Nanang iti katreme. Nanang, apay ngamin no kumita ka laing ti sa baling at pagtrabahuan. Nabayag tamit din niya, nagpapaay ken ni Tito Vic. Amangan no nakaikaro tamit din. Ay, narigatin anak ko. Awan sa puli mong dito eh. Numang kita tayo sa baling at pagtrabahuan, agupa tayo iti pagyanan. Dito'y ket libreta. Kinapay. Mauma kakadikin ni Tito Vic mo. Ay, sa amit ket dinangem. Sobra unay ti kina-istrikto nakin. No adati, kamalim ket. Napalalo unay ti panagsarita na. Kurang na lang adangran na ka. Kurang na lang adiswan na ka. Ure siya. No adda digiti di nakayat niya matrabaho ket pagsasawan na. No arigem kasla adda ni imula agura king kuana. Kasla adda gura na kadata. Panang sintir ko iti enak. Panang ipapan mula ing data. Nasayaat ni Vic, kas makitam. Idita, kasapulak ti tulong na ti isang bayak tapno ipas nga ika. Saan nga nagkitakit? So nga, punasim data nga panangipapan mo. Nasayaat ni Vic ay aleha anak ko. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Among kadingan ni Tito Vic ket isunan sa rete tao nga di nakayat ti maddaan ti responsibilidad. Naidumduma kariri sa bali nga tumboy wenno T-bird. No mangisang petiti babae adda ni nanang ko iti sidong wenno abay ko amaturog. Ngem no masapul na ti inak siguro isurukwa nga ayaban na kinagkaiddada amaturog pagayam ko. Detala unay idi ti kaariyek ko nga pasamak. Wenno kasladyak maawat nga pagteng. Idi nagbetan ti inak ken kastamet den ti tumboy nga nakautangan mi tinaimbaga nakem, Manong Robert. Nagbalin nga, panagbalin mi atagabo, iti sidong ni Tito Vic. Nga no duma kasla mauma akon, kasla jakon kayat, Manong ko. Agingga nga,
napasamak ti panagsakit ni Tito Vic, Manong Robert. Ti inakidi ti mapanagbanbantay ti restaurant. Ket dududwa kami amabati ken ni Tito Vic. Dita kabsat nga siyak ti mangiserbi ken kuana. No ana digiti tumaren na iti madatngan nga oras, siyak ti mangyawat. No anya ti kayat na akanen, siyak ti mangyawat. Day di ti kaunaan unay agundaway nga nagpautak iti uneg ti balay ni Tito Vic. Ti dakkel a balay ti amo mi atumboy. Katlon nga aldaw ti panaggurigur wenno panagsakit ni Tito Vic. Makaungunga rin detoy, Manong Robert. Idi takiddawen na nga isaganak ti banyo iti kwarto na tagdigos. Wen kabsat, inaramid ko nga rod. Sirrek ko digiti kasapulan na kasi ti tuwalya, underwear na ken sabsabalipay nga imbilin na kanya. Kedidita, sumreken iti banyo, kastoy ti balikas na. Saan nakapampanawan ha? Amangan no, maulaw kiti panagdigos ko ket matubla ka kiti unek ti banyo. Ken, saan mo nga irikrikep ti ridaw? Kinunana, nasdaawak Manong Robert. Diyos ko, umabron sa amet din, kinatumboy na. Amangan no, anya ti aramidin na kanya. Nagdanagak, pagayam ko. Dita kabsat nga talaga ang nagdigos ni Tito Vic nga sila lamo-lamo ken mabuybuyak. Ngem ditoy nga saan ko nga imperring digiti matak. Agkanta-kanta bayat ti panagdigdigos na. Agingga nga kinunanay ti kastoy. O Irma, anya ti makunam? Kimutungak kadi? O Aleha, kimutungak kadi? Saludsud na. Ay, kasla, saan met dito? Saan met? Oh, tikodil ko, napudawan niya. Ay, uwen dito, uwen. Apay met nga kasla, nervyos ka? Oh, di mo kadi kayat no? Agid dan tang agdigos? Balikas na kanya. Ay, saan dito? Agdigos aktulat na ni banyo ti. Pagiyan na mi akwarto kini, nanang ko. Malpas kayo ka din dito. Kas lang amin kayat ko ti mapani ti banyo. Iti banyo ti kwarto mi. O sige. Kinunanakit kas taunay ti pagaak na Manong Robert. Irigada kiti silid nga pagiyanan mi kaninanang. Dito'y nga, masimruna unay tinaramid ni Tito Vic kanyak. Wen kabsat, kaslamit lengin pagpabuyaan nak. Nupay, sa anak pa'y unay idi nga, balasang gaputag tawen ak laeng ti sangapulo kitinem. Amukon when numaawata kon no anya ti kayat nga, ipasimudaag ni Tito Vic kanyak. When no ni Victoria Atumboy, Manong Robert. Masimruuna nakit amangan taulitin ng tumanin. Agingga nga nangig ko ti pukaw na ket kastoy ti balikas na. Aleha, umay ka man. Ay, uwan dito. Kinunak nga insungbat. Simre ka kiti kusina ket adda nga nakatugaw iti salas. Nabasa pa'y laeng ti buok na, Manong Robert. Masidegak kenkwana ket kinunak na dinamag ko no adda ti imandar na kanyak. Ada ka di parami ju kanyak dito. Awan. Ket kalay nga balaagan saan mo nga istorya enti inam nga impabuyak ken ka ti panagdigos ko asila lamo-lamo. Mawata. No aramidem deta.
pagtalawin kayo, winutusain kayo adwa. Mawatam? Uwen tito. Uwen. Kinunak nga agner-nervyos nga makapungtot. Madamdama pa'y manong kinunana nga isagana mong ti pangaldaw ko, kaya't kuniti mangan. Anya gayam tinaluto, ada tilinuto ni nanang nga karne, tito, ipapudot ko laptan, isuntun ti pangaldaw yo. Kinunak, sige, mapangkana. Isagana mong kitumayak tulatan. No may saganam ti lamisaan, pagunyanak ngem rumwar ka, mga naka may mesa. Jak kayat nga dati mang bambantay kanyak, bayat amang mga anak. Kasamanan niya tuloy ito ngay basa, ti surat ni Aleha, agyaman tayo karit sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipo diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, dari-krik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Kung kablaaw ka diso amin nga taga-Bakara, iti naragsak ka pa nagpiesta, ti Ili Abakara. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaling nga aircon technician tapnor no senda ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Center, kukwa kinimat batunan ni Engineer Neil Jose, masarakan dito iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kaniya Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manibo di Bakersfield, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
Manipod iti daydi nga inaramid ni Tito Vic kanyak. Nagbalin nga kasla na amo wenno naasidig kanyak Manong Robert. Adda pwede iti gundaway nga adda tiyawat na kanyak at chocolate. Wenno saan ket kantidad. Ngem kanayon ti panangibilbilin na kanyak. Naiget ti panangibilin na kanyak nga saan ko ngay bagbaga iti inak. Ngek ikanak kadigiti kakastoy abanag manong ko. Jak maawatan met iditiriknak no magustuak wenno saan. Ti panangipapaay na kanyak kadigiti regalo kang runaan na iti kantidad Manong Robert. At damit ket dit ited ni nanang kanyak nga iba't bati na kwartak no kasta nga dit ibaon keng kuana ni Tito Vic. Ngem madlaw ko sipod kadigidin nga aldaw masansanen ti panangibaon na nga rumwar ken ni nanang kang runaan na iti iaapan na iti restaurant. Ket babati kami nga dududwa ken ni Tito Vic Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, nananaya ko na balasang iti tawen ko nga sa nga 10 ket 8. Nagtultuloy ti kinasidig kanyak ni Tito Vic, Manong Robert. Nga kasla awan met ti madmadlaw ti inak. Iri ka didi agundaway, pagayam ko. Adad damit nga na ayo ak gaputa dumakdakkel di kiti papaay na kanyak. Adapay di kasangay ko idag 18 ak wenno agdibuak. Nga, nangite di tidakkel a kantidad ket imbaon na kami ken ni nanang. Nga rimwar tapnon ti kasta mapang kami agselebrar. Ken saan kanu nga makakuyog isuna, gaputa, adu di kiti asikaswen na itinegusyo na, pagayam ko. Bayat iditi kaadami Manong Robert iti restaurant. Kastoy ti balikas ti inak. O makitam, nasaya at ni Vic ko nakita. O inik ka na tiri kantidad tapno may tag-celebrar para iti birthday mo. 18th birthday mo ita. Di na ko umay ta dito eh. Manmano di kiti umakaumay ti kastoy nga. Dakkel a panganan gaputa. Nangina dito eh. Angem iso ti bilin na nga papananta di. Iso nga rod ti umayanta. Wen nga rod, nanang, mas daawak ta. Kasla nagbalbaloy ni Tito Vic. Na istrikto isunangim na sayaat. Iso nga, saan mo nga pagpanunutan ti dakes? No anya di kiti kiddawen na, no anya di kiti baon na aramidem. Tanumatun uyam, di kayat na, nasayaat atao ni Vic. Di aldaw. Agingga Manong Robert nga iti maysang aldaw. Adda idi ti service. Ti catering nga service ni Tito Vic. Mabalin irma nga si kamanlangin ti mangkuyog kari iti mapan ken tumulong kanton para iti panagserbi. Kaslamad man iti bagbagik. Maluto met digiti makan sa jay. Iti restaurant din. Alain yun digiti kagamitan na masapol. Ket dagasin yun ton di kiti makan. Medyo mabayag di jay gaputa 250 at tao tim pariserbada. Sayang no, saan nga mapagustuhan nida. Amom di kiti kakasta nga customer ket. No mapagustuhan da, sublianan da kan tumanen. Saan niya makapagkitakit ti inak? Dito'y kabsat nga kaslagsid si Duke Rakmanen.
Gaputa mabati ka man manen nga dududwa ken ni Tito Vic. Iti kaawan ni Nanang Manong Robert dito'y nga, saan na nga kayat nga pumanawak iti sibay na? Wen kabsat, saan ka nga pumampanawa, masapulag kadwata. Narigat yag may maysa. Balikas na kanyak. Ngem napigket ti panang matmatmat na kanyak, Manong Robert. Dito'y nga nagsidsiddo kerak. Amangan no aramiden namanen ti kasi tinaramid na panangipabuya na kanya kiti panagdigos na nga sila lamo-lamo, Manong Robert. Agingga nga inasitgan na ngem igem na idi ti wallet na. Kayat mo ti kwarta, ada kayat mo agatangin? Ado ti kayat ko agatangin tito ngem awmet ti gatang ko. Pwes, ekang gatigatang mo, lakit di. Kinita na, kabsat ko. Dito'y nga imasot iti kwarta iti mismo nga wallet na. Diyak masinunuo idi numano. Ngem idi yawat na kanya, weno idi sakbay nga yawat na kanya, 5,000 a pisos. Ket idi ta yawat na kanya ti kantidad, dito'y nga pinikkilan na ti imak, wenno saan nan nga inibatan ti imak, Manong Robert. Aleha, no ited mo ti kayat ko. Saan lang na ito iti may paikukin ka? Ad-adupay. Anyo ti kayat mo sa uwan dito. Kinunak nga agner-nervyos. Nga maddagagar iti riknak nga mangawat iti kantidad, Manong Robert. Idi narikna na nga pinetpetak ti kwarta, dituyen nga ginulpienak nga inarakop. Ket di takabsat nga inagkan na iti bibig ko, Manong Robert. Kabsat ko marimenak idi. Iti naramid na kanyak kaputag dadata nga agpada kami a babae. Wen Manong, nupay kasta awananak tigaway tapno kumontrakin ko ana. Kas na nagdisnudo akon ket naguman, Manong Robert. Agingga ngayon impaydanak iti supa. Ket inininot na ngayon ikat ti amin apagan anay ko, pagayam ko. Damo kididay di nga sitwasyon, Manong Robert, ngem kasla madurumenak. Jakam mo no madurumenak wenno. Kasla adamet ipapaay na kanyak idi nga ragsak. Wen Manong, agingga nga nagpabusuyak ken ni Tito Vic. Ket inaramid na ti amin na kinayat na kanyak. Wen Manong, idi ta pasublaten na nga ibaga nga aramidek no anya ti inaramid na kanyak. Dituyin kabsat nga nagkidkedak. Tito, awan iti ammo kini dayta. Saan ko pa'y nga ammo ti kakasta? Kinunak, no anya ti naramid ko ken ka. Iso ti aramidem kanyak. Iso ti aramidem kanyak kaneha. Nayunak to ti kwartam. Kinunanang agtagtagirgir ti buses na Manong. Nupay kasta saan na nga naipapilit ti kayat na, agingga nga tilaing ramay ko, ti inaramat ko, kenkwana. Papagayam san kayo nga may lipas nga may basa, dito surat ni Pagayam tayo aleha. Anya ti agbali na gasat na, iti biyang ni Tito Vic, wenno ni Victoria Atumboy. Awisin da kayong tunubigat nga kadanggay mi parin sa balin wenno pari din ti panangituloy ang mangibasa iti surat ni Aleha. Dahil nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kinadwari iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Papagayam magyaman kam ting kay panagdingig ken panagbuya. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes tay amin sa apada ken naragsa ka pa nakaselebrar ti kasangay ti Abanuar nga ni Andres Bonifacio. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.